Malaysia aibálla buli Samilattún ei Mesobot así né, Mesobottún así tin zon manúic añára giyói, oke óiye. Ei añára 28 zon, maiyafua morotfua 28 zon bóri giyé, añáráre faní no de, hon añáráre tala mari félaiyé. Niyacor obábe ei añára 17 zon manúic añár sámmodi dórfore dórfore 5 minitor bútore mori giyé. Assalamu alaikum. Báiyain, keén asó? Hoillar báiyain. Zará Bangladec, Baluháli, Tennaf, Musuni, ei zará thalottún maiyafua morotfua ól Malaysia foóñsor, mor hoillar báiyain, mor hoillar maa bóinain, taráre ekkán hóbor hómor de mui. Azi óite 5 din agoddí ei añára Malaysia aibálla buli Samilattún ei Mesobot así né, Mesobottún así tin zon manúic añára giyói, oke óiye. Oke óiye añára Malaysia aibár uddecco loiyóre Mesobottún áñçar fote ba garir fote, noukar fote añára ze cómot Thailand foóñssi, Thailandottún añáráre así tin zon manúic bóri giyé de, ei kontiniyarot. Kontiniyar mane kobár ven. Cóñço cóñço garir mazé 10 zon añçibó de, eçé bóri giyé de 28 zon. Toi mor hoillar bái bóinain, honó kuddí uggúa batac nái, honó kuddí uggúa siddúro nái. Éilla giyar mazé ei añára 28 zon, maiyafua morotfua 28 zon bóri giyé, añáráre faní no de, hon añáráre tala mari félaiyé. 6 gónta fore mor hoillar bái bóin, ei uggúar nam óilde Hótiza, ar uggúar nam óilde Sálamotulla. Aññí dui zonor nam zani, ar gunor nam no zani. 17 zon manúic mori giyé de 12ta baze, thík dinor 12ta baze, 17 zon manúic, añára 28 zon manúicot niyac no fai, ei oksijenor obábe, niyacor obábe, ei añára 17 zon manúic añár sámmodi dórfore dórfore 5 minitor bútore mori giyé. Toi hone ki ar aññí 12 zon maiyafua mori giyé, eçé maiyafua uggúar nam óilde Hótiza, tinnó maiyafua baiccé. 15 zon maiyafua, tinnó maiyafua baiccé. Añára morotfua baiccé, duwá gura fua, fañs zon dhoóñr fua. Honó fote sát zon morotfua baiccé, gari yíanot 28 zonot tinnó maiyafua baiccé. Toi mor hoillar bái bóin mori giyé de únore, Thailand jumurot mazé, Thailand jumurot, oi Malai ókkole, eçé hodún Thailandor mazé Malai musolman asé. Ítara mor hoillar bái bóinain uggúa gat kuijjé. Gat kuri, honó dafon kafon sára ek koborot mazé ei 17 zon manúic diya forigiyé bazi, maiyafua morotfua. Toi 17 zon manúic diya forigiyé, 17 zon añár nizor áte diyí. Killai? Aññí óile uggúa lac. Étolla bóli añár nizor garir hoórgin diyére age giyói mor hoillar bái bóinain. Ei ítarar honó dafon kafon no ói. Toi zará náki attiyo zorot don, ítarallá gaibi zonaza foró. Gaibi zonaza foró, ítarallá ekkána Allar hañsé Kuran telawat gorí, giya goró. Ar Hótiza hoódde bicéc gorí maiyafua íba Kuran fori fori morigiyé. Kuran fori fori morigiyé, Kuran fori fori morigiyé maiyafua íba, Allar nam mukót rakí morigiyé. Toi bazi aññí apran cesta goijjí, aññí uggúa botolor meçá diyére honó bote fák gorí, doroza fák gorí, íba diyé honó bote añára nak lagai diyére ei 10 zon ún bassí di. Toi éçe uggúa maiyafua mori giyél goi, maiyafua íba abar úr gorí de, ei añár ranor uore holla uwá loi, more Dórmostor baf dhaikké laste. Toi maiyafua uwá añár nambár loiyé, aijjó añáre fún tún no goré, aññí Malaysia dhukki. Toi hóbor gán decóbaci beggúnore hoói diyó, ek lainor mazé 17 zon mori giyé.